Croeso I bodlediad Ysgol Sul Glynarthen. Faint ohonon ni feddyliodd y byddai epemig fel y Covid yn dod ar ein traws ac yn llwyddo I stopio popeth. Yr helwydd yn dawel, dim ysgoli ni i'r plant a dim mynd i'r gwaith i'r adolion. A gwnaetha na hynny, pobl yn dioddef o salwch ac yn marw o'r arddiechyd. Dim galw I weld pobl oedd yn sal neu yn byw ar ben eu hunan ac eisiau cwmni. O ble daeth yr afiechyd rhyfedd yma, does neb yn gwybod a ddewn I wybod yn iawn beth y gwyddodd. Can hanes y Beibl am y 10 pla yn gwnaeth Duw anfon am fod y brenin Aifft yn gwneud pobl Israel yn gwasanaethion, ond yn y diwedd fe lwyddodd y bobl I dianc nid oedd eu taith yn rwydd. Roedd pobl yn arfer darllen y Beibl a byw yn ôl gair Duw. Erbyn oedd mae pobl wedi troi oddi wrth y Beibl. Mae dydd Sul wedi bod yn ddiwrnod I wneud popeth fel bob diwrnod arall. Mynd I chwarae chêl-droed a rygbi a does dim llawer yn mynd I capeli na'r eglwysi. Mae llai o plant yn ein ysgol Sul ni. Nawr, 3 oed yw y lleiaf ac 12 yw'r hynaf. Amser Nadolig I ni'n dysgu am Iesu yn cael ei eni ac yn cael y cyfle I acto drama'r geni ac wrth gwrs cael te parti wedi'r gwasanaeth. Ar ddechrau'r flwyddyn I ni yn dysgu emynau ar gyfer y gymanfa ganu o'r deithiolaeth. Mae ein cymanfa ni ar y Sul ar ôl y Pasg ac eleni fe eithon ni I gymanfa cysylltnewydd ymlyn I helpu am nad oes ysgol Sul yn y cylch. Mae gan pob un ohonym hoff emyn. Wrth ddysgu'r emynau rydym yn dysgu am Iesu Grist. I ni yn cael hwyl wrth wrando ar storiau o'r Beibl a lliwio lluniau, peintio a gwneud gwaith crefft am y storiau. Cyn gwylio'r haf, byddwn yn cael diwrnod o hwyl I ni gyd yn ffrindiau. Edrychwn ymlaen at y flwyddyn nesaf a gobeithio y daw rhag gresom. Diolch am wrando.